Бына бит әй, бына шулай итеп, каптым бит. Ярай, район үҙәгенә генә барып итәйем әле. Әбей акылынан язып, мине тагыла икенсе якка ебәрмәгәндер әле. Район үҙәгенән Өфөгә барып итәм, Алһыу менән осрашам. Барыһын да аңлатып бирәм. Шайтан ахыры, нимә тип әйтергә икән? Енәйәтсене таптым. Хәҙер инде ҡулға гына алаһы ҡалды тиер. Бына әйләнеп барам да, ҡулға алам. Шунан тура туйға. Әгәр ҙә ул енәйәтсе кем тиһә? Һәр ваҡыттағыса, һис кенә лә уйламаған кеше тип әйтермен. Улай булғас бөттө. Башҡа бер ғәйепләр кеше ҡалманы. Бындағыларҙан. Тағы ла ике кеше. Кем? Беҙ икәү, Азамат. Эйе, хәҙер инде үҙемдән генә шикләнәһе ҡалды. Ул саҡта тулы тырыш килеп сыға. Ә ниңә юҡ-ти? Детективтарҙа ғәҙәттә кем кеше үлтереүсе? Иң әҙ шикләнгән кешеме? Бына шулай, Азамат. Хәҙер үк көҙгө алдына бар да, үҙеңдән ентекләберәк һорау ал. Һеҙҙең менән күңелле, иптәш капитан. Булыуы мөмкин түгел. Шулай микән ни, ә? Тап шулай! Быны Кәримов үҙе эшләгән. Әлфияны яҡлар өсөн атаһын үлтергән. Бына ни өсөн бер кем дә бер нәмәне лә асыҡлай алмай икән. Профессионал эшләгән. Уның бит был ауылға килгәне бар. Нисә тапҡыр икәнен кем белһен? Хәҙер нимә? Мин Өфөгә китәм. Ә ул рәхәт кенә йомғаҡлай ҙа ҡуя. Бына ни өсөн ул мине ҡалаға лаҡтырырға теләгән икән. Минең енәйәтте асырға ныҡ яҡынлашҡанды һиҙгәндер. Юҡ инде, капитан Кәримов! Юҡ инде, капитан Кәримов! Ҡарале, беҙҙең студент түгелме ул? Шул шикелле, бына һиңәме? Бында нишләп йөрөй икән? Әйҙә һорайыҡ. Сәләм, студент. Ҡайҙа ашығаһың? Сәләм. Һаман да шунда инде. Ә һеҙ бында ҡайҙан килеп сыҡтығыҙ? Ул беҙҙән һорау ала итмәһә. Һин бында нәмә эшләп йөрөйһең? Тирә-яҡты тикшерәм. Нимә? Нимә һөйләйһең, студент? Ултыр машинаға. Тик ҡара уны. Өҫтөңә ҡарағанда мунсайынып сығыра кәрәк ине һиңә. Ышҡынып ултырма. Ултыр, ултыр. Һин Саваскийғамы? Эйе. Киттек улай булғас. Бының менән нишләйбеҙ хәҙер? Ҡайҙа барһын ул? Беҙгә ҡаршы сыҡмаҫ. Нимә тәҡдим итәһең? Башта батмас менән эште хәл итергә кәрәк. Нисек?
Туранан тур. Ә буның менән Быны һуңынан. Һин алактан миңа көрәкте кире биргән отма. Юкка катын үлтерә мине. Бөтәһе лә өйгә ташый, һин өйдән ти. һин үҙең онотма. Егеттер, машинаны туктатыгыз әле. Нишләп? Сығып инәһе килә башланы. Түз. Алыс калманы инде. Ярай да туктайык. А туктауда урын калдырмас. Ярай, тукта. Кайда киттең? Шунда түгел бит инде. Кем караһын һиңә? Әйдә, тартып алайык. Эй! Һин нимә уйладың унда? Эй, һин кайда? Тукта! Тот уны! Эй! Һин кайда? Тукта! Эй! Стоять! Стоять! Тукта! Эй! Тукта! Эй! Нимә эшләйһең ул? Айдым әллә! Машинаны әрәм итәм мин! Уйламаганмы? Нишләп уның артын тороп саттык һуң, а? Белмәйе! Шарты рефлекс! Нимә? Эттеке күпме? Хәзер нимә эшләйбез? Нимә? Ушны тормайбыз инде! Дәүләп! Күп калманы инде. Индира? Бер нәмә лә аңламайым. Барыһы ла буталды.
Саумағыз. Біз хуңламанық мы? Юк, юк. Һез тап вакытында килдегез. Үтегез, ултырыгыз. Ниме карап торагыз? Үтеге тиҙерәк. Ярай. Күрүмсә барыгыз да йылып бөтә тиерлек. Зинфира әлегә килә алмай. Магазин ябылгансы эшләргә тиеш. Гата хәзер килеп итер. Азамат та кайдалыр улакты. Ярай. Барыһы да кәрәк тә түгел инде. Мин кешеләргә кызыктыр дип уйлагайным. Булгандары менән башлайык. Мин тикшерүселәр Бахтизин менән Акмановтың тикшерү һөҙөмтәләре менән танышканда ук, уларның авылда нимә эшләгәндәрен аңланым. Дөрөҫөрәге, нимә эшләмәгәндәрен. Һаумагыз. Һаумагыз, үтегез, ултырығыз. Шулай килеп сыға. Улар Саваскиға килгән көндө Азат Бахтизин ҡатынының малай табыуы тураһында хәбәр ала. Был Бахтизиндың 4-нсе балаһы. Тик 1-нсе малай. Бахтизин менән Акманов командировка осоронда бик шәп ял иткәндәр. Ә уларға инде был эштә участковый Латиф Мәхмүтов ярдәм иткән. Буның ниме бар? Мин бик кунаксыл кеше. Гомумән бала туу ул зур вакыйга. Тик шулай да Бахтизин менән Акманов нәмәләр соҡоп сығаргандар. Һәм был Азамат менән бергә бик ныҡ ярҙам итте. Бахтизин менән Акмановтың рапортынан беҙ уларҙың зыяратта булыуын белдек. Унан инде текст буйынса уларҙың унда нимәнелер белеүҙәрен, тик ни өсөндөр был фактты беҙгә ул саҡ аңлашылмаған сәбәптәр буйынса йәшереүҙәрен аңланым. Шуға күрә Азамат менән миңә кире зыяратҡа барырға тура килде. Шунда уҡ әле иҫке кәртә һынғанын, иҫке бағаналар яңыға алыштырылғанын күргәс, барлыҡ яуаптарға тиклем йыраҡ булһа ла, тәүәл картина барлыҡҡа килә башланы. Беҙгә Хикмәт Арыҫланов осраны. Минеңсә, тикшереүселәргә һөйләп биргәненән күпкә күберәк белгән ул. Ул ғына ла түгел әле. Хикмәт беҙ урманға инеп йөрөмәһен өсөн, ниндәйҙер урман рухи Сируси тураһында ғибрәтле тарихтар һөйләп, ялған юл менән тикшереүгә ҡамасауларға маташты. Хикмәт Арыҫлановтың ысынлап та йәшерерлек нәмәһе булған. Ул бит үлтерелгән Йәҙекәр Сәйфуллиндың мәйете ҡайҙа ятҡанын яҡшы белә. Сөнки зыяратҡа ул үҙе ерләп ҡуйған. Оста! Мин бит уға почта ташыным. Ләкин барыбер, нимәлер тап килмәй ине. Хикмәт Йәҙекәрҙә күмеп ҡуйған да ул. Тик уны Хикмәт үлтермәгән. Улай ғына ла түгел. Үлтереүсе тикшереүселәр артынан һиҙҙермәйсә генә күҙәтте һәм ҡурҡытырға ла маташты хатта. Шуға ла мин Сируси киеме артында йәшенеп, барыһында урманда ҡурҡыныс рух барлығына ышандырырға теләгән кешене ситтән күҙәтер өсөн юҡҡа сығып торға булдым. Минең үҙ теләге менән юғалып тороуым тураһында бер кем дә белергә тейеш түгел ине. Миңә был эштә Әлфиә Сайфуллина ярҙам итте. Шунан беҙ урындар менән алыштыҡ. Һәм мин Сируси маска артында кем йәшенгәнен белдем. Ул беҙгә бик яҡшы таныш булған.
Әле ул бында? Азиз Арысланов. Әсәкәй. Бының менен генә бетмәй әле. Бында өченче кеше лә бар. Уның тураһында әйткәндәй Хикмәт Арсланов һиҙгән. Һәм Гәҙекәрҙең үлемендә ейәненең дә ҡыҫылышы барлығын тойоп, Сайфуллиндың мәйетен табыуы тураһында ләм-мим өндәшмәне. Хикмәт Азиздән бер нәмә лә тартып сығара алмаған. Сөнки Азиз хыялдар донъяһында йәшәй. Тик был уның хыялдары түгел. Кемдер быны уның башына һеңдергән. Кем һуң ул? Әйҙәгеҙ шул көндө тағы бер тапҡыр хәтерләйек. Илде тарқаттылар, әлем ақтықтар. Һинең нимә? Башка эшең юкмы әллә? Атай, Нимә эшләйһең унда? күрә төшөрәм. Ашарга алырга акса юк, ә улар буяуларга әрәм-шәрәм итәләр. Килтерәләр бында шул кыйынды. Юк, был түгел. Килтер бында. Әрәм тамак. Һин үҙең әрәм тамаҡ. Нимә? Кем синең атайыңа? Ә? Кем синең? Тағы ла атайың менән шулай һөйләшһәң? Ахмаҡ. Атай! Азиз, ҡыстыҡ. Ҡастыҡ, Азиз. Азиз, ҡастыҡ. Иманым Камил, Азиз үҙенең ҡулдарында кеше үлтерерлек көс бар икәнен белмәгән. Индира, беҙ ниңә ҡасып китеп барабыҙ? Йәлгәр ағайға насар булып киттем әллә? Юҡ, мин унда бармайым. Унда ҡурҡыныс. Олатайым әйтә, унда Сируси йөрөй тип. Әгәр ул беҙҙе алып китһә... Һин белмәйһеңме ни? Нимәне? Азиз, Сируси ул һин бит. Мин? Һин, Азиз, һин Сируси. Тик был сер, аңлайһыңмы, сер? Сер? Был турала бер кем дә белмәҫкә тейеш. Олатайымдамы? Бер кем дә, аңланыңмы? Аңланым. Бер кемгә лә әйтмәйем тип, миңә һүҙ бир, ант ит. Бер кемгә лә әйтмәйәсәкмен. Ант итәм. Әйҙә минең арттан. Индира башҡалар кеүек үк Сируси тураһындағы риүәйәтте белгән, әлбиттә. Ләкин Индира күберәкте лә белә. Бер ваҡыт, бәләкәй сағында әле, Хикмәт Арыҫланов менән осрашҡан, әсәһе артынан күҙәткән. Ул роман оҙайлы булмаған. Тик Индира һунарсы йортонда нимә һаҡланғанын белгән. Бына. Нимә ул?
Бал һинеке. Минеке? Һинеке. Һин ошоларҙы кейергә тейешһең. Нимә өсөн? Нимә? Оноттоңмо әле? Сөнки һин Руси. Кейен! Сируси. Хәҙер һин кире барып, Йәткәр ағаңды бында килтерерһең. Ошонда һалырһың да, кире ҡайтыр. Мин инде беҙҙең урында көтөрмөн. Бар! Туҡта, Азиз. Тик һине бер кем дә күрмәҫкә тейеш, йәме, Азиз. Һин Сирус икәнеңде бер кем дә белмәҫкә тейеш. Бер кем дә белмәйәсәк. Индира барыһын да дөрөҫ уйлап сығара. Хикмәт Арыҫланов Йәҙекәр Сайфуллиндың мәйетен һунарсылар йорто эргәһендә таба һәм әлбиттә ҡурҡып китә. Ул был енәйәттә үҙен ғәйепләйәсәктәренә шикләнмәй. Сөнки барыһы ла уның вафат булыусы менән дошмандарса мөнәсәбәттә булыуын беләләр. Хикмәт Йәҙекәрҙе йәшерен генә зыяратта ерләй һәм бер кемгә лә өндәшмәй. Мин яназа уҡыным. Тейешенсә эшләнем. Ләкин Индира Азиздың тура сыҡҡанда Ғатай Яхиндар йорто эргәһендә уның һүрәттәре менән альбомын төшөрөп ҡалдырыуын белмәгән. Яхиндар йорто эргәһендә Сируси тап шул альбомды эҙләгәндә инде. Тик ул альбомды тикшереүсе Бахтизин таба ала. Һәм кемдең альбомы икәнен шундуҡ аңлай. Әммә Бахтизин бер нимә лә аңламаған кешегә һалыша. Уның шундай үҙенсәлеге бар. Ул балалар ярата. Һәм минеңсә, Индира, ул һине йәлләгән. Һәм һине лә, Азиз. Мин бүген бында Азамат Абузаровтың булыуын, һәм мин әйткәндәрҙең барыһын да үҙе һөйләп биреүен, һәм эште йомғаҡҡа ҡуйыуын теләгәйнем. Ләкин ул булмағас. Шунан, Азиз, ҡасып йөрөп туйҙыңмы? Әртис. Ҡулға алабыҙ һине. Бахырҡай. Мин. Барыһына ла мин ғәйепле. Аңламаным. Йәнемдең шундай ғәйләнеүенә мин ғәйепле. Мин ғәйепле. Мине ҡулға алығыҙ. Хикмәт Мәрҙәнович, бәлки беҙгә һөйләрһегеҙ? Берҙән-бер улымды ла һаҡлай алманым. Берҙән-бер йәнемде әрәм иттем. Нисек инде ул әрәм иттең? Азиз, яҡшы, һау була ине. Мин уны ошондай хәлгә ҡалдырҙым. Мин бер ваҡыт урмандан Сирусый кейемендә ҡайтып индем. Кем уйлаған? Әзиз төндә тороп, соланға сығыр тейеп. Мине күрҙе. Юҡ, мине түгел, Сирусыйҙы. Шул тиклем ҡурҡты. Ҡысҡыра алмай. Мин дә юғалып ҡалдым. Тиҙ генә тышҡа йүгереп сыҡтым да, кейемдәрҙе сисеп ырғыттым. Өйгә йүгереп индем. Ә ул шулай уҡ тора. Ҡысҡырмай ҙа, иламай ҙа, күҙен дә йоммай. Уға ни бары 5 кенә йәш ине. Шул саҡтан бирле ул шундай.
Гафу ит мине Азиз. Гафу ит. Yok, Altay, aldama! Min Sirusi! Min Sirusi! Min Sirusi! Aziz to'xta! Aziz! Aziz to'xta! To'xta Aziz, iferlenme! Aziz, tanıslan. İferlenme. Tanıslan deyim. Korkma. Meni evretmem. Tanıslan, mıltıқты орнына koy. Aziz. Мылтықты орнына koy. Бітәне яхшы буласың. Aziz, меніңе тимейсекмін. Қорқма. Меніңе тимейсекмін. Тыныслан енді, Aziz. Min Aziz түгел! Min Sirusi! Aziz! Sirusi! Kerakmi? İferlenme Aziz! Aziz түгел! Min Sirusi! Sirusi! Min Sirusi! Aziz! Min Sirusi! Min Sirusi! Min Sirusi! Aziz! Ey Xudayım! Öldürdü beni! Өр-яңы салбар. Өр-яңы костюм, а? Яра енді. Ул тиклем саң түгел де енді. Ана еңілгіне біті. Өр-яңы костюм. Асқасты машинада қалдырырға бір кімді қушмаған хеңе. Ул бір сәнің шул тиклем шук булуынан кім білген? Нешлеп бұның атынан жүгірдік екен? Исәрдер. Қайдан білейін мен? Рефлекс. Apayın kayda? Yok bilmehinde. Yok bilmehinde. Al. Yok örlemegen yerim kalmadı. Ehin bunda oturahım. Ey nime? Yılayhın mı? Oğlunda көңіл alsa, şatlana esip yata, ağlayın mı? Nime? Мен оған бүтінлей керек
Булмаясак, Диана. Шайыт атмаған ташлаған да була. Не үшін? Мен өзім шулай хал еттім. Мына қазір ЗАГСқа барам да, документтарымды алам. Туқта! Туқта, Алһау, тыныслан. Алһау! Булмай. Итәркәйем минең. Не үшін? Сөнки һин шундай бәхетле. Һәм үҙең шуны аңламайһың. Һин бит Азаматты яратаһың. Күреп торам. Ул да һине ярата. Ул һиңә янып торган күҙҙәре менән ҡарағанын үҙем күрҙем. Бындай нимәләр бик кирәк була. Бөтәһе лә өйләнә, бөтәһе лә мөхәббәт тиҙәр. Ләкин мөхәббәттең ысын нимә икәнен белмәйҙәр. Ә бына һеҙҙеке ысын. Туй алдынан кемдең генә нервлары ҡаҡшамай. Бирешмә. Һеҙҙе Азамат менән шундай донъя көтә. Ҡайҙан беләһең быны? Беләм. Сөнки ҡасандыр үҙем дә мөхәббәтемде шулай юғалттым. Ә был хәл сүп кенә ул. Һин уйлап ҡара, Алһыу. Мәҫәлән, кешеләр һуғыш ваҡытында күргән ауырлыҡтар менән сығыштырып буламы ни быны? Ҡайғырһалар да йәшәгәндәр, беҙгә лә тормош иткәндәр. Сөнки мөхәббәт ул көслө кешеләр өсөн генә һынау. Бына һеҙ Азамат менән шундайҙар. Бына һеҙгә ҡарайым да. Үҙемә лә рәхәт булып китә. Һеҙҙең өсөн шатланам. Йә, шунан, һин минең бөтә шатлығымды үлтерергә уйлайһыңмы? Юҡ инде, килеп сыҡмаясаҡ. Мин туйға күңел асырға йыйындым инде. Ахыр ситтә, мин нимә? Шаһиттар күлдәген былай ғына һатып алдым әллә? Диана! Диана! Рәхмәт һиңә! Ҡайҙа йыйынғайның әле, дуҫҡайым? Сәғәттең нисә икәнен беләңме? Ә ниңә? ЗАГСтар күптән ябылған! Бына һиңә хикмәт. Һуңғы тапҡыр минең менән бындай хәл хәрби хеҙмәткә киткәндә, күңел асҡанда булғайны. Беҙ егеттәр менән төнөн келәткә араҡы артынан төшкәйнек. Бына шул ваҡытта инде ҡарауылсы ҡушкеүә менән сәпәне. Ул ваҡытта инде башҡа ергә эләккәйне. Билдән аҫтараҡ. Иптәш капитан, һеҙ тереме ни? Рамео, килдеңме? Ә миңә нимә булһын? Мин бит батмаҫ, оноттоңмо әллә? Нисек инде? Һеҙгә аттылар да һуң. Хикмәт бабайға рәхмәт әйт. Юҡҡа ғына мин Азиздан шикләнмәнем. Уның башында нимә барын кем белә? Мылтыҡҡа йәбешер тип ҡурҡтым. Шуға күрә мылтыҡты мин тоҙ менән яһаным. Ғәфү ит, туған. Етер, көңіл асырға. Тарау асырға вақыт. Кешеге ял керек. Көріп тұрағыз, құяшта бай бары. Аттақ, ниңә таралышырға тей? Нименән хәҙер ҡурҡырға? Сирусиді бит тотҡандар, әнә бит үҙ, әнә.
егеттер. Рахмат. Рахмат. Рахмат, егеттер. Сәлем, Әлфия! Һаумый, Лилия апай! Һеҙгә хат килде. Ярай. Кисәнән бирле алып йөрөйөм. Ey Allah. Хәҙер. Бына. Мә. Қалын ғына, ей. Бұл бит біздің азаматтан. Беҙҙең Рамионан. Ешул Рамон. Һинең хәлдәрең нисек? Яҡшы, рәхмәт, Лилия апай. Ә һинеке ҡайҙа? Ана, ҡапҡасында йөрөй. О, молодец. Вот молодец. Көнләшәмдә инде мин һиңә, туғаным. Ғазиз тураһында бер әйләмә ишетелмәйме? Хәлдәре нисек икән? Бер дә генә әйтә алмайым шул. Табиптар былай хәле яҡшыра, йүнәле бара тиҙәр. Ләкин әле генә сығармаҫтар шул. Бәлки бөтөнләй дә сығармаҫтар. Йәлләй мин уны, йәлләй. Шулай шул, йәл бахыр. Ярай, туғаным. Миңә бит әле гәзит артынан тағы бир саҡырым атларға кәрәк. Ешул. Яра, хуш. Ярай, рәхмәт, Лилия апай, рәхмәт. Рөстәмгә сәләм. Ярай, әйтермен. Рөстәм, азаматтан хат килде. Рамаянан. Ha. Саҡмайлы. Әкәстеме? Ҡара. Ешул. Ауыр һүҙ әйтмә түҙ. Был йөрәк бит былай ҙа яралы. Нәмә ул?